Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ar kessú hotá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Goto háliya ekkán TikTokor ekkán video sailam, fúnilam. Añár uggúa beci adoijja Rohingya báiye ekkán video goijjé. Bái uore añáttu attack goittó mone hoór. Attack hono endilla gorídde no. Báiyor hotá beggúnoré gom, beggún gom laiggé. Hotá hoiyé dé mohor beci cúndoijja hotá hoiyé. Éçe fúnte gom no lage dé yó hodin dahá giyé bá. Toi yíanolla bái uore ehsas gorí diyum. Óito fare bái uaye buzíyoré hoiyé, óito fare ekkán gourob gorí hoiyé, óito fare bái uaye ekkán gar bol goríyoré hotá hoiyé. Tóile yíanor mazé aññí kessú bái uore kessú hotá buzáiyum. Ar báiyor hotá iín aññí fúinni, ar uggúa báiyoré aññí entú no fúnaiyum. TikTokor mazé bout zone bout dhoilla goríyoré video ókkol lamai fare, mogor maincé fúniyó beci. Endilla hotá iín. Bái uaye hoitó saádde foóila cúrur attack tuáñra Rohingyar media ókkole tuáñra hóbor hoór, media ma hóbor hoór, hóbor bátiri hoiyóre tuáñra ki goródde? Tóile Rohingya koumor media ókkole ki gorédde? Tuáñrar iín loiyóre honó hamot nái. Rohingya koumor ekkán bálaiyot nái. Báiye hoitó saádde. No bái, Rohingya koumor bálai óibo noóibo, ór noór, yián tuáñra yé hátgana dekíleyó dehór, suk tákile dehór, ar suk táki zodi añdá óile no dehór. Aññí yíanor ekkána juab didde, no dehór. Ziyán niki sóiyi, sóiyi yían muúntu aní dedde, hotá yían zodi fúnile, dóille, tóile yían ammá ham óibo de. Ar noóile ham noóibo. Rohingya koumor fuainde hóbor hoódde, hóbor hókkan dahái dedde, yían hodún maincé iín dekíle uor mikká engori théliyoré tulí dede. Tíya garaiyóre nosaá, ehsas nogoré, amol nogoré. Zodi oinno koumor Mok hotá loi hoilé, Borma hotá loi hoilé, oinno hotá loiyóre zodi hoilé, Bangladecór cúnamiya tará, meramiya tará zodi hoilé, íinoré han diyóre, diyan diyóre amol gorí fúne. Ham óibo né náki noóibo? Óito fare noóibo falla. Tóile yían eddúrot buzí faijjó. Ar añára Rohingyar fuainde midiyagiri gorí thiañ hamadde yían, onorá beggúnottún, Rohingya koum beggúnottún, ziíne niki e hátgana soór, íinottún beggúnottún duk lager, ric lager. No, no, bái. Iín Rohingya koumor fuainde thiañ hamadde no. Allar ke kosom, zedún gorér edún ó báiyain, Allar waste leuzilla endilla gorédde. Honó aziya thiañ hamaiyóre dhoóñr manúic óibolla, thiañ hamaiyóre aziya uggúa íte MP montiri bonibólla, endillalla honó hoódde no. Zaré Allaye endilla kómotaye dud diyé, íte hoódde, onoráre rasta sóiyi gán dahái dedde. Tóile yíanor mazé aññí eddúrot buzái dilam. Tóile yar baade bái uaye ar hodún hotá hoitó saiyé de, tuáñra eçé boi tákiyóre, óçe engoriyóre Moge Musolman mari féler, hone kessú gorí nofaror. Eçé entún añára eçé Arkanor mazé zaiyum boi, zibá niki hókkor jomat asé, hókkor jomator fúañti añára hátiyar dóri añára hámaká zaiyum. Tuáñra eçé boi tákiyóre ki goródde? Accá bái, tuñí zodi ehón zoóiya óile ehón zaigói faribá. Endilla zodi zoóiya zodi óile, to eçé cótor mazé 99 zon zoóiyar bútor no, no zoóiyar bútor, óito fare ezzon zoóiyar bútor deri, tuñí ezzon zoóiyar bútor deri. Tóile yíanor mazé eéne cótor mazé 50 parsene Ruáingar hóbor uddá no saá de endilla asé, decór yadgiri uddá nai de endilla asé. Ruáingar fuain, hás gorí dec bidecor mazé asé de ínor hotá hoiddé. Tuáñttu dilor mazé tuáñr decólla, Arkanolla, maa bóinaindolla ador doiya asé de tolla bóli, aziya tuñí éngoríyoré hotá hoiyó de. Cótor mazé 50% Arkanor yadgirí uddá nái de, Arkanor hotábattára uddá nofúne de. Honnóma kiyór kinór, iín uddá nofúne de endilla asé de. Aziya tuñí arekkán hoódde, hóde eçé Malaysiar mazé hóde tuáñráre hóde aññí táito nodiyúm. Ham horos gorí háito nodiyúm. Noó bái. Yían tuáñr gollot beci bák. Aññí yíanoré tuáñr gollot beci dóijji. Uin gollot dóijji de noó, iín hotá buzái diyé de. Ziín niki midiya ókkolóre etek goijjó, ar nozar de ítararé etek goijjó, iín tuáñre buzái diyé de. Tóile tuñí ziyán niki nizoré nize gourob goríyoré ekkán. Aññí tuáñráre Malaysiar mazé táito nodiyúm. Molai zuban loiyóre aññí hotábattára tulí bidiyó lamaiyóre, hóbor hoiyóre, aññí onoráre, tuáñráre táito nodiyúm. Yían gollot. Añár uggúa koume kosúri gorér eri, yíanor mazé añáttun íbar kosúri mozin, añáttu íbare ek kumottot kalar gorí felon, añáttu íbare ocánti goron, yían añár zorulot nobuzí aññí. Yían añár zorulot noó. Añáttu edde onottún hotá hoibár hók asé, dahái dibár hók asé, fúnile fúnok goi, nofúnile nofúnok goi. Zetódin niki Allattú hédayot nuaiyé, etódin foijjonto íbaye endilla gumra rastar mazé tákibo. Íba gumra rastattún louṭaiyóre fíri aite, íbare hámaka Allattú hédayot diya foribó. Aññí hotá buzáito saiyum de ekkán. Toóu one ziyán niki koumoré ehsas gorí diyó, gaa zocbar sáte zeddúr niki, zeddúr gorí hoiyó, eddúr gorí hoó noforibó, nohoiyó. Aindar mazé nohoiyó. Tuáñttú zeddúr niki noólej asé, eddúr loiyóre tuñí, no, tuáñr koumolla, añár koumolla, añár maa bóinaindolla tuñí abas tuló, yiánoré aññí tuáñre 100 100 soport goillám. Mogor o hotágan, eçé ziín niki manúic dec bidecor mazé asé, añárar koum, 100 mazé 50% ki undur gator undur. Ekkán decór mazé sairkél salai no zane, eçé motor salar. Ekkán sairkél salai no zane, eçé gari salar. Tóile ítarattú duniyai fora giyói. Nizor decór mazé, nizor góror mazé, nizor farar mazé faça gonzi gaa dilan de ín fora giyói. Hosuak di bát kailan de ín fora giyói. Kela gas diyóre bát kailan de ín fora giyói. Adá fiçi bát kailan de ín fora giyói. Hotá buijjó né báiyain? Te etolla hoóidde hotáre beci giya gorí hoó foribó, ítarare ín zodi aññí hoóidde ín gorí hoilé, ítarattú ekkán ehsas óibo. Gairot aibó, ó noó ki? Añáre añár maye hosuak di bát dil, kela gas di bát dil, adá fiçi bát dil. Aziya aññí eçé dúa fet bóri hái faridde tolla. Añár maa baf, añár egana guccí, añár aijja faijja, aññí foórai félaiyí. Aññí Allar dórattú basi faijjum né? Aññí honódin tó Allar dórattú basi nofaijjum. Eén hoiyóre ekkán ehsas ait fare, Allaye hédayot dan goillé, íntú firiyóre tuáñlla, tuáñr maa bóinaindolla, añálla ham gorit fare. Toi yíanolla tuñí ekkán ódode añár koum óiyoré tuñí oinno zubanor mazé tuñí ekkán hotábattára lamailé, yían háliga tuáñlla óibo de no loos, háliga íba koumolla óibo de no loos, fura duniyair mazé zedún niki añár koum asé, ín beggúnolla loos óibo. Toi aññí báiyoré hotá yían buzái dainní né hoói no fari, báiyor dil cánti ófan. Mogor hotágan, hotágin ziín niki hoiyó, tuñí ekkán hotáttun aññí tuáñre saport goijjí de. Hókkor jomator mazé aññí nize zaiyóre, aññí hátiyar dóriyoré, añár maa bóinaindor bodola aññí loiyum boi, hotá ekkán hoiyó de, yíanor mazé aññí fura bidiyóre emphasize goijjí. Ar gín zendilla óibo goi. Mogor aññí e hotágan tuáñre zanai di, tuáñttú ziín niki fori giyé goi, e hodin gourob loiyóre hotá hoiyó, iínoré aññí tuáñre ehsas gorí di. Toi yíanolla bóli aññí Añár báiyaindóre ziíne niki bidiyó ókkol lamaibá, ziíne niki hotábattára hoibá, iíne hotábattára hoité ódode zeén niki nize yó basi fari, zeén niki nizor koum ó basai fari, éngoríyore hotábattára hoiyúm. Ar noóile hotábattára yíanor mazé dham no táke. Ar añárar báiyaindóre, añár koumoré, añár Ruáingga koumoré yián ekkán icára gorí diyum de, añárar Ruáingga koumor abas zodi zindhile óuk, onorá fúni zaiba. Yián bála óuk de bura óuk. Bála óile, bura óile kensel goríba, bála óile onorá ehsas goríba. Yián ki añáttu luwa foribó, náki yián añáttu lagibó? Eén hoiyóre onorá ehsas goríba. Ya onorá Ruáingga koumor zodi fuainde hotá hoódde dekíle, ene uor mikká théli dór, íin no fúnor, íin faltu hotá, ítara thiañ hamadde. Eén hoiyóre, yián Alla no cóibo, tuáñraré aháiya tháçal foribó. Gozob foribó. Kiyólla? Tuáñraré ki bála hoór náki bura hoór? Ki añárar koumoré háñtat faní matá foijjónto dhufi giyé goi. Ki bái óiye ki añár koumolla, añár maa bóinaindolla ekkán ki bála hoór náki bura hoór? Ekkána fúni sai. E no báiyain. Tuáñra nizor koumoré beci híngsa goró. Tuáñra nizor koumoré nize beci híngsa goríyoré, gourob goríyoré giya goró. Kiyá nizoré nize dhoóñr buzódde? Allar kosom, zodi nizoré nize dhoóñr buzíle, honó hálotot añára successful no óiyum. Añára nizoré nize zodi cóñço buzí, beggún añáttun aró dhoóñr, añáttun añár murubbi, aññí cóñço. Endilla zetodin niki añára nizoré nize bodolai no fari, etodin foijjonto añára successful no óiyum. Añárar monzile moksód foóñsi no faijjum. Aññí báiyaindóre yián hoitó bolla saidde. Kiyólla, e koumor hodin hálhali dekíle, guzori guzori hañdi, mani matá fol gorí, matá fol ói zaibói sa. E koum inoré bála hoileyó kiyá noór, bura hoileyó kiyá noór, keén óiye de, eén hoiyóre. Ar só, aziya só, Arkanor zobinot. Oçé ziyólhánor mazé manúic raikké de, éçe bom maijjé de. Uottú Bormar hókumote militariye bom maijjé hoódde, éçe manúic moijjé de ín beggún honnín sóboi. Beggún Ruáingga. Ekzon uddá Mog nái. Ekzon uddá Mog nái. Moijjé de honnín Ruáingga. Ruáingga ín éçe kiyólla giyé? Ar endilla lou finnínnan kiyólla ói giyé goi? Ín ziyól hone diyé de? Hone loi giyé de dóriyoré? Yián onorá ehsas goillé lot faiba. Éçe yó Mogor maiyafuainde yunifom findi findi hondilla modot goré sógoi bidiyó mazé. Hondilla ói giyói, lori sori no farer, foran giyé goi oddók. Endilla oñlor nan ói giyói, oñl fán fán ói giyói. Toi ítarare ki bálai goijjé de, náki burai goijjé de? Bum dhalé di mari félaiyé de, ódode Moge. Ódode Moge, Moge maijjé de. Onorá zindilla hoibá hoógoi. Hotá buijjó né? Bum mari, mari félaiyé de, ódode Moge maijjé de. Ín dóri loi giyé de yó Moge. Moge dóri loi zai, loi zai, loi zai, ére ziín niki eçé Bangladecór kemottu diyé hodún. Ar sókkole bolotkar gorí gorí hodún manúic no de, manúic ína. Tóile fara farattún hodún dóri loi giyé goi, ína. E manúic ín, e yián eile aiccé diya. Onorá kessú kiyal gorónni? Toi añárar koumoré háñtat faní ó báiyain. Añára zudi e hotágin zudi ze niki buzér, íte zudi buzái dile, íte zudi rasta dahái dile, rasta yián zudi no fúnile, no dekíle, no saile, añára rasta yián tuwai faiyé né? Añára tuwai no fai. Toi yiánolla bóli aññí añár koumor maa bóinaindóre añáttu e hotágan hoitó mone hoór. Honó hálotot Mog adde Borma añárálla honódin dustó no óibo. Aziya sógoi Bangladecór hókumote yó ódode Mogoré añáráre diyóre ripathecon goittó saádde endilla hóbor fúnor. Toi añárálla honó dece endilla giya goríbo, añáráttu nizoré nize bol gorá foribó. Ze decór óibo goi mari diya foribó. Añáráttu honó decór modot no lagibo, Allar modot sára. Allar modot loiyóre añára moille moijjí, fúille fúitti. Endilla gorí gorí. Añára mori geleyó zaiyum boi de, ódde mori zaiyum boi. Añáráre hono, honikiyé hono, aziya añáráre zodi engori dúil dafán mariyóre zodi mari félaileyó, aziya Bangladece engori fíriyóre no saibó, oinno oinno dece engori fíri no saibó. Kiyólla? Añára hala koum, añárar rong hala, añárar sam zodi cúndor óito, morotfuain asé de inor, óine? Añáráre zete siriyóre hámla diyóre saitó. Añárar rong hala de tálla, añáráre fosón honikiyé no goré. Hotá buzí farónne báiyain? Toi yiánolla bóli aññí añár koumoré yián ehsas gorí didde, Allar waste añára nizoré nize, nizoré nize añára fíriyóre, boóiyoré, añárar ham añára goríyum bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakí.